Lama hamya ma snam nai. Dosda to Ananda Bazar lama hamya ma snam nai. Snam ya khe sasti bondo khe gra nai. Snam ya khe nokha bosi sning bondo khe ra nai. Tini oro, tini ni date 3 tarik July yo, Gosiram Kainsiram o lama kasomo le kmang bo ma kasolai mi abo no sa sakhnari khe di. Bo lama tei yo chung kasomo khe, mane obosta lama pho hamya ni karon no hing khe keha pregnant rao rugi rao phai pho bini bai osubida ongmo ou. Hing khe tini emergency brang hospital thanngnai pho bini bai osubida bsa lama chaya. Khe thanngnai bosi yo chung waiha road block kaso ha, Asapara Girda wo. Kasomo se aro DCM phai ou, hing khe ACCL company ni keha yo engineer phai ou. Bono buskang ni 30 tarik khe chung samung tangnai hing ye brang kau yachaoh khe nang ou. Abo kau yachaoh nangmo se brang agreement phailai kha, brang chung khelepai ha, khelepaimo se brang tangphai ya. Ang khe chung jrom sei nai ha, 2-3 mas, 4 mas jora wo bo lama chaya tui ye. Arphuh tangphai ya, khe phai ya. Ang khe abo lekha tei ye chung SDM pho thanng ha. SDM bekhe saphi, aphuh samo se, ang le bo nang ni Dosda to Ananda Bazar ni road le, ang le ACCL company no, engineer no, MLA rao no tui ye ang achouh ha. Achouhmo se, bo nang ni lama no le chung le, ang le maho khe mai ya hing ye sa ou SDM pho. Hing khe, brang khe ya khe ta brang pho no lekha joma ri hing ye khna ou, hing khe abo ni mano brang pho no SDM maha report ri ya. Maha khe ya pho se chung bo lama tui chung ma kaso ou, lama chaya ni karon no. Khe keha brouh rugi thanng pho, abini bai bsa subida bsa kosto ong nai. Keha pregnant phai pho lama chaya ni karon bsa nosto ong nai. Khe lama pho no bai cho ha. Hing khe toi pho no dergang hing ye toi dei se, toisa dei se ha. Bo ye chung bo lama chaya bo se chung ma kaso ou. Bo ye. Hing khe tini yo je bo lama hamya ongmo le, mtui mchi yo mtui yo bisi baoh hamya ong tong? Hamyamo le Dosda to Anand Bazar, ekdom totally full road se, 12 kilometer. Acha, hing khe tini oro nang kasao thing yo nang le mtui mthoh ni ong ye kasaolai mi? Chung le bo le driver ni, chung driver ni unit se, bo le kuno bwkha kroi chini NGO driver unit se chung tui ye kaso. Mane, Ananda Bazar to Gosiram, mai khe mtui mtui driver mai sing tong ro le? Bo de mai simo le Dosda permit gari all ni all je ro chini road chol. Kanchanpur subdivision ni joto driver rao. Acha, hing khe tini oro nang bsa time si yo kasaolai mi? Chung de ro kasaomo khe 5ta ni sing yo aidroih ni. Hing khe tini yo, ro nang 5ta ni si kasa keha suh prosason ni brouh houhgra MLA temla, EM, akhe thana ni brouh, jepho prosason ni brouh keha suh de phai ya? Phai ya kho keha pho taoh jora le. Hing khe nang le tini yo bsa time, bsa jora kasaolai nai? Khe bo le brang phai ye malkhong chini choungmo chung driver choungmo bai khe malkhong tui ye brang ro wo khukhlai ye brang samung tang phai ya le chung le bo lama le houh ya hing chung choungmo jora le khe chung tong. Acha, nini musting mung khe? Aini mung khe Sujit. কে মানে ধন্যবাদ জানাইলাম। আজকে আমরা খুব দুঃখিত, অনেক বছর ধরে 2021 থেকে এই রাস্তা সবাই জানেন এত খারাপ। আনন্দবাজার থেকে দশদা বাজার 13 কিলোমিটার। সে গত বছরে ডিসিএম উনি কাঞ্চনপুর সাহেব বলে গেছে, জানুয়ারি মাস ভিতরে এটা রাস্তা ঠিক করে দিব। এখন পর্যন্ত ওরা আসেনি। আমরা ড্রাইভার অনেক কষ্ট করে চালাইতাছি। এই রাস্তা যদি ডিএম, আমরা এসডিএম আইলে আমরা মানতাম না। ডিএম আসতে হবে, উনি আইয়া বলে যাবে, এই রাস্তা কালকে বা পরশু ঠিক করে দিবে, নাইলে আমরা রাস্তা ছাড়তাম না। সোজাসুজি কথা বলে দিছি আমরা, আর মানতাম না। ডিসিএম, এসডিএম আমরা এটা মানতাম না আমরা। অনেক মানে এই রাস্তাতে ডেলিভারি আসবে, যারা স্কুল ড্রাইভার মানে চালাইতাছে স্টুডেন্ট, ওরা অ্যাক্সিডেন্ট হলে দায়িত্ব কে নেবে আমরা? অনেক রাস্তাই খারাপ, তে রাস্তা যদি কমপ্লিট করে দিবে, আমরা রাস্তা ছাড়বো, নাইলে ডিএম যতক্ষণ আসবে না, আমরা ছাড়তাম না এই রাস্তা। সোজাসুজি। ধন্যবাদ সবাইকে জানাইলাম। এতটুকু।